Жакуска Гейлдар Хан Салаитнан Лелир тыл политикатын кенің рылах муньяға ытылынна. Терехен республикатағы филология форумын черчитнен болла, манна 600-тен тақса кейі кыттыналар. Ол күрді бүгінгі муньяққа Россияға нуча тылынуынна литературатын юретей концепциятын туласаналарын атастастылар. Учона лингвист, сақалы бастықы букубар аптара Семен Навдгородов тәрепте сүз сүрбебе сылын белетер терехенлер тула кепсеттілер. Анагылы психологической трюк кетерегар бит методика та технология тахуак кыяк пыцуа. Онын беген не битегер бу технологияны анан чинчиен оңырон үйрек кенгелерегер он үйрек программалар гер киллерен ұшталар бұдым білемнен онлық 2 тұллақ 3 тұллақ білеңі кенге хеп түбехер олыққа білемнен ехтәк бит.